Ադոնայ մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս ամէն։ Զաղօթերգութիւնս եւ զաղաչանս ընկալցի մարդասէրն Աստուած, ի հաճոյս պայծառ կամաց իւրոց, մեր մեղացն եւ բազում յանցանացն թողութիւն շնորհեցցէ, ի չարեաց ազատեցցէ, մեռելոց պահեսցէ, ննջեցելոց երկնից արքայութիւն պարգեւեսցէ, եւ նմա փառք յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ վասն սրբոյ վաստակազգին բարեխօսութեանն, Տէր, ընկա՛լ զաղաչանս մեր եւ կեցո զմեզ։ Սուրբ Սրբազին եւ սրբութեան Սուրբ Բարեխօսէ սուրբ հայրերիս, զի կամեցաւ ողորմեսցի եւ կեցեցաւ կեցցէ զազգս իւր, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ընկա՛լ, Տէր, զաղաչանս մեր սրբոյ Յովհաննէսին եւ ամենայն սրբոց, մեղայ աղաչեմս ձեզ, խնդրեցէք վասն ազգոց թողութիւն։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, ողորմեսցի քեզ Աստուած, զօրի եւ թողութիւն շնորհեցցէ ամենայն յանցանաց քո, զանցումն եւ այժմու եւ այսօր, փրկեսցէ եւ հաստատեսցէ ամենայն գործս բարեաց եւ ամէն։ Ազատեսցէ զձեզ մարդասէրն Աստուած եւ թողցէ զամենայն յանցանս ձեր, տացէ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոց բարից, ուղղեցցէ զանճառական ձեր շնորհք զօր եւ ողորմածն, եւ նմա փառք յաւիտեանս ամէն։ Յիշեալ ի չկայոց անմահ Որդւոյն Աստուծոյ։ Աղաղակեցէք առ Տէր ամենայն երկիր, ծառայեցէք ի անմահութեան։ Մտէք յառաջ նորա ցնծութեամբ, ծանրութիւն է Տէր Աստուած մեր։ Նա արարաւ զմեզ եւ ոչ մենք իրեն, մենք ժողովուրդք եւ խաչնարովի նորա։ Մտէք ընդ տունս նորա խոստովանութեամբ եւ օրհնութեամբ ի յարկս նորա։ Եւ օրհնեցէք զանուն նորա։ Քաղցր է Տէր յաւիտեանէ ողորմութիւն նորա, ազգէ մինչեւ ազգ է ճշմարտութիւն նորա։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Սուրբ Եկեղեցեաց աղաչէ։ Դատա ինձ, Աստուած, եւ եղա ինձ պատասխանիմ։ Ասկէ որ ոճը քու դիմաց քո մեղաւոր է, նենգաւոր է փրկեալ։ Դու, Աստուած, զօրիչն ես, ընդդիմացաւ զիս, ընդէ դու խնամեցիր թշնամւոյ իմո։ Առաքեալ լրացուց քո եւ ճշմարտութիւն քո, երաշխաւորեցէ ինձ եւ հանդերձեալ ինձ երեհարս քո։ Մտի չաչիր սեղանոյ Աստուծոյ, Աստուած, պահպանես մանկութիւն իմ։ Օրհնուա միայն քեզ օրհնեամ, Աստուած, Աստուած իմ։ Աղաչէ դու դու մեզ անձին, կամնէ ովեսիս։ Յուսա, Աստուած, ողբալեալ իմա, փրկիչ կենսաց իմոց Աստուած է։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Յաւժարէ միշտ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, եւ եւս խաղաղութեանս աղաչեսցուք, օրհնեսցուք զանմահակալն Աստուած, զՀայրն միօրհնին Քրիստոսի, որ արժանի արարեց մեզ խաչի պահապանութեան, եւ երգել զերգս հոգեւորս, Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Ի յարկի սրբութեան եւ տեղւոյն փառաբանութեան հրեշտակաց բնակարանից եւ մանկան գաւառանից, առաջի Աստուած ընկալ եւ բաժանեալ սուրբ Սնատեան սուրբ սեղանոյն, օրհնեալ եւ զոյր երկի պահապանէ, զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զաղտոտ Յարութիւնս քո սուրբ օրհնեմ եւ փառաւորեմ, եւ քեզ երկնային տոհմս մաղթանեմ, ժողովուրդ եւս բաց, ընդ Հօր եւ ընդ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ յաւիտեան կ'այրենք, ամէն։ Խաղաղութիւն ամենուն։ Տէր Աստուած մեր, որ Երուսաղէմ։ Պօղոս առաքեալի կողմէ Եբրայեցիներուն գրուած նամակէն է ընթերցուածս։ Գիտենք թէ Ղեւտացիներու քահանայութիւնն էր հիմը սրբութեան այն օրէնքին, որ Իսրայէլի ժողովուրդին տրուեցաւ։ Արդ եթէ կարելի ըլլար այդ քահանայութեան միջոցաւ կատարելութեան հասնիլ, Աստուած ի՞նչ պէտք պիտի ունենար նոր քահանայապետ մը տալու, Մելքիսեդեկի օրինակով, եւ ոչ Ահարոնի քահանայութեան շարունակութենէն։ Միւս կողմէ, քահանայութեան փոխուելուն հետ սրբութեան օրէնքն ալ պէտք էր փոխուէր, որովհետեւ Քրիստոս, որուն մասին կը խօսուի, կը պատկանէր ուրիշ ցեղի մը, որուն անդամներէն ոչ ոք քահանայութեան պաշտօնը ստանձնեց երբեւիցէ։ Արդ, յայտնի է թէ մեր Տէրը Յուդայի ցեղէն էր, մինչդեռ այդ ցեղէն գալիք քահանայութեան մը մասին Մովսէս որեւէ բան չըսաւ։ Փոփոխութիւնը աւելի բացորոշ է անով, որ կը յայտնուի քահանայ մը, որ Մելքիսեդեկի նման է, այսինքն՝ մարմնաւոր կեանքի յատուկ օրէնքներու եւ կարգերու համաձայն չէ որ քահանայ եղած է, այլ յաւիտենական կեանքի մէջ ի զօրու եղող օրէնքով։ Անոր մասին վկայեց Սաղմոսագիրը ըսելով. «Դուն յաւիտեան քահանայ ես, Մելքիսեդեկին պէս»։ Բացայայտ է, թէ նախկին պատուիրանը մէկդի կը դրուի, անզօր եւ անօգուտ ըլլալուն համար, որովհետեւ օրէնքը չկրցաւ որեւէ բան կատարելութեան հասցնել։ Եւ հիմա աւելի լաւ յոյս մը տրուեցաւ մեզի, որով Աստուծոյ կը մօտենանք։ Աւելին, այս նոր քահանայութիւնը երդումով տրուեցաւ, մինչդեռ միւսերուն քահանայութիւնը երդումով տրուած չէ։ Քրիստոս քահանայ եղաւ Աստուծոյ երդումով, ինչպէս Սաղմոսագիրը կ'ըսէ. «Տէրը անդառնալի երդում ըրաւ, ըսելով. "Դուն յաւիտեան քահանայ ես, Մելքիսեդեկին պէս"»։ Եւ այսպէս Յիսուս գերազանց ուխտի մը երաշխաւորը եղաւ։ Ի վերջոյ, միւս քահանաները թիւով շատ կ'ըլլային, որպէսզի մէկուն կամ միւսին մահով քահանայութիւնը չընդհատուէր։ Բայց որովհետեւ Յիսուս յաւիտեան կ'ապրի, իր քահանայութիւնն ալ անվախճան է։ Ուստի նաեւ կրնայ վերջնականապէս փրկել անոնց, որոնք իր միջոցաւ Աստուծոյ կու գան, որովհետեւ միշտ կենդանի ըլլալով տեւաբար բարեխօս կ'ըլլայ անոնց համար։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ From Paul's letter to the Romans. If perfection could have been attained through the Levitical priesthood, or on the basis of it the law was given to the people, ի տաճարն գալ հաւոց, մի փարիսեցի եւ միւսն մաքսաւոր։ Փարիսեցին կայր մեկուսի, եւ զայս առանձինն աղօթս մատուցանէր. Աստուած իմ, գոհանամ զքեն, զի ոչ եմ իբրեւ զայլս ի մարդկանէ, զյափշտակողս եւ զանտիրաց եւ զշունց, կամ իբրեւ զայս մաքսաւոր, այլ պահեմ երկիցս ի շաբաթու, եւ տամ տասանորդս յամենայն ստացուածոց իմոց։ Եւ մաքսաւոր կայր մեկուսի, եւ ոչ կամէր, եւ ոչ զաչս ընդ երկինս համբառնալ, այլ կոծէր զկուրծս իւր եւ ասէր. Աստուած, քաւեա զիս զմեղաւորս։ Ասեմ ձեզ, յետ սա արդարացեալ ի տուն իւր քան զնա, զի ամենայն որ բարձրացուցանէ զանձն խոնարհեսցի, եւ որ խոնարհեցուցանէ զանձն բարձրացցի։ ուրախութիւն եւ գոհութիւն եղած։ Սաղմոս ասացէք թեւամասներուն, սաղմոս ասացէք երկնաւոր թագաւորութիւններուն անմահին, որ ըսիկա քերովբէական։ Սիրելի հաւատացեալներ, բարեպաշտ հաւատացեալ մը հիւանդ է, հիւանդութեան համար աղօթք կը խնդրէ։ Ուրեմն, Տէր ողորմեայի պահուն բոլորս միասին աղօթենք այդ հիւանդին եւ նաեւ բոլոր հիւանդներուն ալ Աստուած կատարեալ առողջութիւն պարգեւէ, ամէն։ Նաեւ եկեղեցւոյ վարչութենէն ունինք հետեւեալ հաղորդակցութիւնը։ Այսօր կ'աղօթենք մեր հաւատացեալ ժողովուրդին, թէ յառաջիկայ կիրակի, 1 յունուար Կաղանդ, եկեղեցւոց մէջ տեղի պիտի ունենայ Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ։ Պատարագը պիտի սկսի ժամը 11-ին, ձեր ուշադրութեանը կը յանձնեմ, 11-ին է ամէն տարուան պէս։ Յընթացս Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի տեղի պիտի ունենայ հայրապետական մաղթանք եւ յաւարտ Սուրբ Պատարագի նունն օրհնենք։ Պիտի պատարագուի յաւուր պատշաճի քարոզէ թեմիս բարեխնամ առաջնորդ Տէր Հայկազուն արքեպիսկոպոս Նաճարեան։ Նուիրատուներէն կը խնդրուի նուէրը եկեղեցի բերել մինչեւ 30 դեկտեմբեր, նաեւ կիրակի առաւօտուն պատարագէն առաջ կրնաք բերել ու եկեղեցւոյ գրասենեակը արձանագրութիւն կատարել։ ծուլութեամբ, ագահութեամբ, որկրամոլութեամբ, պղծասիրութեամբ եւ ասոնց բոլոր տեսակներովը։ Մեղայ։ Աստուած թող ընդմիշտ ներեսցէ։ Եւ թէ մեղանչեցի Աստուծոյ բոլոր պատուիրաններուն դէմ, թէ յանձնառութիւններուս եւ թէ հրաժարելիքներուս մէջ, որովհետեւ ոչ յանձն առածներս կատարեցի եւ ոչ ալ հրաժարած բաներէս հեռացայ։ Օրէնքը սորվեցայ, սակայն օրէնքի գործադրութեան մէջ ծուլացայ։ Քրիստոնէութեան շարքերուն անցայ, բայց գործերովս անարժան գտնուեցայ։ Չարիք գիտնալով հանդերձ, կամաւորաբար շեղեցայ, եւ ես իմ կամքովս բարի գործերէն հեռացայ։ Վայ ինծի, վայ ինծի, վայ ինծի, ո՞ր մէկը ըսեմ, կամ ո՞ր մէկը խոստովանիմ։ Այնքան շատ են յանցանքներս, ստորիկ են անօրէնութիւններս, աններելի են ցաւերս եւ անբժշկելի նեխերս։ Մեղայ։ Աստուած թող ընդմիշտ ներեսցէ։ Հայր Սուրբ, մեզի համար հաշտութեան միջնորդ եւ բարեխօս եղիր Աստուծոյ միածին Որդիին քով, եւ քեզի տրուած իշխանութեամբ մեզ մեր մեղքերուն կապակներէն արձակենք։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, թող ողորմի ձեզի մարդասիրին Աստուած, եւ ներում շնորհէ ձեր բոլոր յանցանքներուն, խոստովանածներուն եւ մոռցածներուն համար, եւ ես քահանայական իշխանութեան կարգովս եւ աստուածային հրամանով, թէ այն որ կ'արձակէք երկրի վրայ, թող արձակուած ըլլայ երկինքի մէջ։ Միեւնոյն խօսքով կ'արձակեմ զձեզ մտածումով, խօսքով ու գործքով ձեր կատարած բոլոր մեղքերուն, Հօր եւ Որդւոյ եւ Սուրբ Հոգւոյն անունով, եւ դարձեալ կը յանձնեմ ձեզ Սուրբ Եկեղեցւոյ խորհուրդներուն, որպէսզի ինչ բարիք որ գործէք, ձեզի բարեգործութիւն եւ փառք ըլլայ հանդերձեալ կեանքին մէջ։ Ամէն։ Երկիւղ եւ հաւատով, յառաջնադէպ եւ սրբութեամբ հաղորդեցանուք։ Ասացէք մեր Աստուծոյ, հաւատամք ի Հայր Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամք Որդի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, հաւատամք եւ Հոգի Սուրբ Աստուած ճշմարիտ, խոստովանիմք եւ հաւատամք, զի սա է կենդանի եւ կենդանարար մարմին եւ արիւն Տեառն մերոյ եւ Փրկչին Յիսուսի Քրիստոսի, որ լինի մեզ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց մերոց, խոստովանիմք եւ հաւատամք։ Առաքեալները մտածեցին, մտածեցին, որ օգնականներ ընտրեն ժողովուրդի կողմէ, որպէսզի անոնք ընեն ինչպէս սպասարկութիւնը սեղանին կամ հասնիլ օգնութեան աղքատներուն եւ որբեւայրերուն։ Եւ առաքեալները իրենց վերապահելով հիմնականի մէջ Աստուծոյ խօսքը տարածելու եւ աղօթելու գործին մէջ։ Եւ ահա ասոնցմէ եօթը հոգի ընտրուեցաւ ժողովուրդին կողմէ, որոնց վրայ առաքեալները իրենց ձեռքերը դրին եւ աղօթեցին անոնց համար։ Իհարկէ, անոնց հիմնական նպատակը, ինչպէս ըսինք, ծառայել էր սեղանին, եւ այն ժամանակ սեղանը, որ կ'ըսէինք, ճաշ որ, սիրոյ ճաշ որ կը կազմակերպուէր, եւ նաեւ հասնելու աղքատներուն եւ որբեւայրերու կարիքներուն։ Սակայն այդ չէր նշանակեր, որ այս սարկաւագները միայն անոնցմով պիտի զբաղուէին, որովհետեւ անոնք Սուրբ Հոգով ներշնչուած մարդիկ էին եւ բնականաբար նաեւ պիտի քարոզէին Քրիստոսի կենաց խօսքը։ Եւ ասոնցմէ գլխաւորը իմաստաւորի, որ կը յիշատակուի Ստեփանոսը, ան էր, որ համարձակ կերպով տաճարին մէջ նոյնիսկ կը քարոզէր, այն աստիճան, որ այլեւս հրեայ ղեկավարներ, երեւի հաւանաբար մտածելով, որ հերիք չէր Յիսուսէն ազատուեցան, հիմա ուրիշներ սկսած են քարոզել այդ նոյն, ուրեմն, ոգով եւ նոյն գաղափարով ներշնչուած։ Հետեւաբար ձերբակալեցին Ստեփանոսին եւ անոր վրայ ալ կեղծ, ուրեմն, յանցանքներ բարդելով, ձեւ մը կը փնտռէին, քաղաքի պարիսպներէն դուրս հանելով, ձեւ մը կը փնտռէին անոր մահուան դատապարտելու։ Եւ Ստեփանոս քաջաբար ցոյց կու տայ, որ ամբողջ հրէական պատմութեան մէջ, ինչպէս հրեաները իրենք է, որ իրենց օրէնքին եւ հաւատքին դաւաճանած էին, օտար աստուածներու ետեւէ երթալով եւ Աստուծոյ կանոնները չպահելով։ Եւ այս բոլորէն ընդհանրացումներէ ետք նաեւ կ'ըսուէր, թէ ինչպէս Աստուծոյ տաճարը, երկինքը եւ երկիրը եւ տիեզերքն էր ինքը, որ Աստուած չէր կրնար պարփակուել միայն մէկ եկեղեցիի մը, իրենց հասկացողութեամբ մէկ տաճարի մը մէջ։ Եւ վերջաւորութեան նաեւ կ'ըսէր. «Կը տեսնեմ Աստուծոյ Որդին Յիսուս Քրիստոս յարուցեալ եւ նստած, ուրեմն, Աստուծոյ աջ կողմը, Աստուծոյ փառքին մէջ»։ Եւ ասիկա այլեւս հրեաներուն իրենց, ուրեմն, սահմաններէն դուրս հանելով, անոր կ'ըսէին այլեւս ուրիշ բանի մը կարիք չկար, եւ ըստ իրենց օրէնքին մէկը, որ ըստ իրենց կը հայհոյէր Աստուծոյն, ուրեմն, քարկոծութեամբ կը սպաննուէր եւ կը քարկոծէին զինք։ Եւ այդ քարկոծման պահին էր, որ սարկաւագը կ'ըսէր. «Տէր, ընդունէ իմ հոգիս», եւ նաեւ որ ներէ անոնց, որովհետեւ չեն գիտեր, թէ ինչ կ'ընեն։ Ճիշդ այնպէս, ինչպէս կարծէք Յիսուս խաչին վրայ իր խօսքերէն մէկն էր, հետեւելով ճշմարիտ վարդապետին եւ իր վերջին վայրկեանին իր կեանքը կու տար անոր ընթացքին հետեւելու համար։ Սարկաւագները, սիրելիներ, այսօր քիչ մը տարբեր, ուրեմն, հասկացողութիւն մըն են եկեղեցւոյ մէջ, որովհետեւ եկեղեցւոյ այդ սիրոյ ճաշը, որ կար, ժամանակի ընթացքին ճոխացած էր, աւելի եկեղեցական կարգ ու կանոն վերածուելով, այսօրուայ մեր պատարագն է, որ բաւական երկար, ուրեմն, աղօթքներով եւ այդ աղօթքները յաճախ նաեւ եղանակներով երգելով, ինչ որ եւ, ուրեմն, երգչախումբը, եւ, ուրեմն, սարկաւագները խորանին վրայ եւ քահանան միասնաբար այդ ամբողջական աղօթքը, որը տեսակ մը Աստուծոյ յիշեցումն է, Աստուծոյ, ուրեմն, որդւոյն պատարագի ընծայման եւ նաեւ ատոր կատարման, որուն միջոցաւ նաեւ մենք հաղորդութիւն կը ստանանք, միանալով անոր սրբակենցաղ, ուրեմն, եւ նաեւ սրբագործ, ուրեմն, աշխատանքին եւ գործունէութեան այս աշխարհի վրայ։ Հետեւաբար այսօր սարկաւագները մենք կը տեսնենք հիմնականին մէջ խորանին վրայ եւ նաեւ տաճարին մէջ, ընդհանուր առմամբ ըսելով, սպասարկելով, օգնական ըլլալով քահանաներուն հիմնականին մէջ։ Եկեղեցւոյ, ուրեմն, արարողութեան մէկ անբաժան մէկ մասն է։ Երգչախումբ, ուր որ կարիքը եւ պէտքութիւնը կայ, սարկաւագ եւ ուրեմն եկեղեցական մը։ Այս երեքը միասին գեղեցիկ ամբողջական միասնութիւն մը կը կազմեն։ Մեզի համար մէկ-երկու տարի եղաւ կարծեմ արդէն, ուրախանալի էր, որ այս թեմին մէջ արդէն կը տեսնենք սարկաւագներուն մէջ քանի մը հատը բաւական մեծցած են, մէկը հոն նստեր է, Յարութիւն սարկաւագը, մեր դպրապետն ալ, որ նաեւ սարկաւագ է, դեռ քաջաբար իր լուծը կը կրէ, սակայն աս կիներուն տեղ մեզի համար եւ թեմական խորհուրդին եւ եկեղեցականներուս համար մտահոգութիւն էր, որ մենք ինչպէս պիտի կարողանանք այս սարկաւագութեան բացը, որ կամաց-կամաց կը զգայինք, կիներուն ովքեր պիտի գային փոխարինելու։ Եւ ի վերջոյ եղան երիտասարդներ, որոնք եկան եւ պատրաստուեցան, ոչ միայն փափաք յայտնեցին, այլ նաեւ բաւական երկար պատրաստութիւնէ անցան, որպէսզի քահանաները վկայէին, որ անոնք այլեւս պատրաստ են, որպէսզի առաջնորդը անոնց բարձրացնէ եւ ձեռնադրէ ուրեմն սարկաւագ։ Հետեւաբար այսօր իրենց տօնն է ձեւով մը։ Եւ այս տօնը ուրեմն մենք իրենց կը շնորհաւորենք բոլորին ալ, մաղթելով, որ իրենք այն երդումը, որ Աստուծոյ սուրբ սեղանին վրայ տուին, ծառայելու համար Աստուծոյ եւ Աստուծոյ խորանին եւ եկեղեցիին, այդ ծառայութիւնը քաջաբար ընեն, ինչպէս ըրած են եւ կ'ընեն հին սերունդի ներկայացուցիչները։ Եւ ինծի համար հոգեկան մեծ ուրախութիւն է ըսել, որ անոնցմէ գոնէ քանի մը հոգիները քաջաբար գրեթէ ամէն կիրակի, ամէն կիրակի կու գան կամաւոր կերպով ծառայելու Աստուծոյ սուրբ սեղանին։ Եւ ասիկա ինծի համար հպարտութիւն է, որ այս երկրի մէջ այսպիսի նուիրեալ հոգիներ կան, այսպիսի նուիրեալ ընտանիքներէ կու գան բնականաբար ասոնք, որոնք պատրաստ են ուրեմն ձեւով մը այդ զոհողութիւնը ընելու եւ կիրակի օրերը փոխանակ, ինչպէս շատեր կը հանգստանան կամ ուրիշ մարմնական հաճոյքներով կը զբաղուին, իրենք ամէն ինչը կը ձգեն, կը վազեն գալու, սպասարկելու համար եկեղեցուն եւ ծառայելու համար Աստուծոյ։ Այնպէս որ այսօր սովորութիւն եղած է ոչ միայն շնորհաւորելու իրենց, նաեւ տեսակ մը նաեւ յարգանք Սուրբ Ստեփանոսին, եւ նաեւ այդ յարգանքի ձեւը իրենք կը կրեն թագեր կրելով։ Թագը ձեւով մը արքայութիւնն է Աստուծոյ, թագաւորութիւնն է, այն թագաւորութիւնը, որուն Սուրբ Ստեփանոսը ուրեմն յանձն առաւ իր կեանքը զոհելով այդ թագաւորութեան, Աստուծոյ երկնքի արքայութեան ուրեմն արժանանալու համար։ Ձեզի, սիրելի սարկաւագներ, կը մաղթեմ ուժ, կարողութիւն, որպէսզի դուք իսկապէս պայծառացնէք Աստուծոյ տունը։ Աստուած ձեզի ամէն տեսակ փորձանքներէ հեռու պահէ, եւ դուք միշտ նկատի առէք, որ եկեղեցականի կողքին ձեր ամէն մէկ շարժումը, ձեր ամէն մէկ խօսքը, ձեր ամէն մէկ ընթացքը ժողովուրդը նկատի կ'առնէ։ Դուք քարոզիչներ էք, առանց քարոզելու։ Դուք եկեղեցիին մէջ ձեր ամէն մէկ շարժումը որ կ'ընէք, ամէն մէկ ձեր յարգանքի ձեւը կը ներկայացնէք, ժողովուրդին համար կենդանի օրինակ կ'ըլլաք, ինչպէս Ստեփանոսը եղաւ ժամանակին իր ուրեմն զոհողութեամբ։ Դուք ալ այս օրերուն ձեր պայմաններուն մէջ ձեր զոհողութիւնը ըրէք, միշտ գիտակցելով, որ Աստուծոյ աչքը վերէն կը հսկէ ձեր վրայ, եւ նաեւ Աստուած ձեզի կու տայ շնորհք եւ կարողութիւն, որպէսզի դուք կարողանաք այդ ընթացքը կատարել։ Հիմա կարծեմ ժամանակ հասած է, որ սարկաւագները այլեւս թագերը կրեն իրենց գլխուն եւ տեսնենք, մենք ալ ուրախանանք իրենց հետ։ մեզ ի վնաս, եւ կեցցէ շնորհի ու ողորմութեան տիրող ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ լուսաւորիչ Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զդասս սարկաւագաց, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական Սուրբ Խաչի լուսին խաղաղութեան, փրկէ, ազատեա երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ քո եւ Սուրբ Հոգւոյն, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զտէր աղաչեցուք ընկ նա, կեցցէ եւ ողորմեա։ Օրհնութիւն եւ փառք քո եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեցիր զանձն իւր, արձակէ զնա եւ օրհնեա զանձն իւր յաշխարհիս յայսմին, ի կեանսն յաւիտենականս պահեսցէ զնա, եթէ ողջիս պահեսցէ զնա եկեղեցի, եւ ես նմա թէ պաշտօնեային եկեղեցի, եթէ ողջիս պահեսցէ, պատուեսցէ զնա Հայրն իմ։ Հոգւոցն հանգուցելոցն ի Քրիստոս Աստուած մեր, առհանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորաց շնորհեա, զքաւութիւն եւ զթողութիւն ընծայ։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեսցուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցն աղաչեսցուք զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի զնոսա ընդ արդարսն դասեսցէ, եւ զմեզ կեցցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, եւ քո ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ անապակալ եւ բարեգութ, գթա քո առաքելական զօրութեան սքանչեալ ծառայից քո, եւ մանաւանդ սրբութեան հոգելոյս Վաչէ արքեպիսկոպոս Յովսէփեանի, Աստղիկ Ճամեանի, Մակի Ճամեանի, Ստեփան քեզ Տէրն եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեա Տէր մեզ Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեղեցի արքայութիւն քո, եղեցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտաւորաց, եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէն, զի քո է արքայութիւնն եւ զօրութիւնն եւ փառքն յաւիտեանս։ Ամէն։